saa sya vilingi wa maũvoo. Vilingi wa maũvoo. Na ĩndĩ watinda ata mũsyaĩĩsya Mũtongoi TV, ũmũnthĩ twĩ matukũ 19, mweinĩ wa 10, mwakanĩ wa 2024. Nĩthokya nthĩnĩ wa vilingi wa maũvoo mwendonĩ wa saa 1:30 nĩtawa Faith Nthenya, na nĩkwĩtĩa maũvoo aa nĩ nake Sharon Ndinda kwa nzĩa ya meko. Ĩndĩ twamba ũkwata amwe ala tũkũmbanĩsye kwa nzĩa ya ũkuvĩ. Ala tũkũmbanĩsye nĩ vamwe na. Ngwatanĩo ya Azimio kũtũla ũtongoi wa Kenya Kwanza mũtĩ mayasya nũũvũthya koti na kũtongoesya na kĩthũi. Mangavana Ũkamba mekũlya matũmĩe mbesa sya mwene nthĩ nesa. Ĩseso ya kwĩyũmbanĩsya Mashujaa ya 65 kũthela ũmũnthĩ. Aĩmi Masakũ kũtũla mũtĩ mũvĩa wa ũĩmi mbua yĩngie mate na mbeũ. Vilingi wa maũvoo. Na twĩambĩĩa maũvoo nĩ kana ngwatanĩonĩ ya Azimio nĩmakosoa vanene ũtongoi wa President William Ruto, maiweta ta wĩthĩĩtwe aisukuma maũndũ na kĩthũi na kũvũthya kativa ka Kenya. Maneena kũya Matũngũlũ maiweta kana Ruto ena mũvango wa kũkalaata kũĩthya kĩthitũ Professor Kithure Kindiki tawe mũnini wa President, ĩtambya yĩla yĩũngamĩtw'e nĩ koti. Atongoi aa nĩmaweta kana mayĩsa ĩtĩkĩla kũvindya na kwona silikalĩ ya ũmũnthĩ ĩyananga nthĩ ya Kenya ungu wa mĩsingi ya kwĩseũvĩsya. Na tũisonga na mbee nĩ kana mangavana ma Ũkamba nĩmakũlw'a kũtũmĩa ilovia sya mwene nthĩ nesa nĩ kana ene nthĩ matetheke na kũkwata maendeeo kwĩsĩla ũthũkũminĩ wa silikalĩ kauntinĩ na isionĩ sya ndũanĩ. Ũkũlyo ũũ nĩ kuma kwĩ Major Leonard Kasyoka, ũla mwene kĩvĩla wa nzama ya NCCK ĩlembetanĩ ya Ũkamba, vala waweta kĩlungu kĩnene kya ilovia sya mwene nthĩ itũmĩkaa naĩ kwĩsĩla ndambũka sya athũkũmi ma silikalĩ ite na ũtethyo kwa mwene nthĩ vamwe na ndĩvi itaĩlĩte, vala waweta kĩu kĩyaĩle. Nĩwakũlya mangavana matate na vinya kũtetheesya ene nthĩ kũkitana na ũkya ũla wĩ Ũkamba na wetetwe nĩ moalyũku ma nzeve. Onesmus Kyalo ena maũvoo. Major Leonard Kasyoka, mwene kĩvĩla wa nzama ya makanisa ma NCCK ĩlembetanĩ ya Ũkamba, nĩwenda silikalĩ sya kaunti Ũkamba kwĩsĩla ũtongoi wa mangavana ma Ũkamba kũlũnga vanene ũtũmĩi wa mbesa sya mwene nthĩ, vala waweta kana kaingĩ mbesa sya mwene nthĩ iitũmĩka kwa nzĩa ĩteũtethya ene nthĩ. Kasyoka aiweta ilovia sya mwene nthĩ iitũmĩka naĩ na mũno ndambũkanĩ sya maovisa ma silikalĩ kũthi kauntinĩ ingĩ, vamwe na kũĩva mĩkaawa ĩla mĩnene kũtwaĩsya syĩkalo voo sya silikalĩ. Aienda mangavana kũlũnga kĩu, aiweta kana ndambũka isu kaingĩ syĩthĩĩtwe syĩna ũtethyo kwĩ ene nthĩ. Kũndivolve, twandivolviw'e ũtawala na mbesa. Na ilovia nũndũ nĩsyandivolviw'e nĩsietawe vala ve governors syonthe sya Kenya, na yu specifically sya Ũkamba. Nĩtwakũlya nĩ kenda mbesa itũmĩwe nesa. Na twĩtaa around over 70% magavana masisye mũno mbesa isu siende ikatethye mũndũ ũya mũthĩni. Mĩradi ĩla yĩ vakuvĩ na mũndũ ũla ũthĩnaa yĩkwe na mbesa isu. Kũvĩta mbesa isu wĩthĩe over 80% nĩ masemina, over 80% nĩ mahoteli, nĩ allowances, nĩ kũsaini schedules sya ma allowance na ma overtime. Kĩu kĩitethya mwene nthĩ. Kĩla kĩũtethya mwene nthĩ nĩ governors, na nĩtũma ĩlũmyei vyũ na mũyilĩĩla moko menyu ilovianĩ, nĩ kenda andũ ala mamwĩlingĩlĩte matonye kũimplement mĩradi ya kũtethya mũndũ ũla mũthĩni. Ĩngĩ nĩwaweta ĩlembeta ya Ũkamba nĩyĩvũĩlĩtwe nĩ ũkya mwingĩ kumana na moalyũku ma nzeve, vala wenda mangavana kũtetheesya ene nthĩ mokwati mũnini na mũno kuma ũkyanĩ ũla wĩ Ũkamba kwĩsĩla kũtiũkya maendeeo isionĩ sya ndũanĩ. Ũkamba nĩtwathĩnie mũno nũndũ wa ũkũnwa nĩ climate kitũ nĩ kĩthũku, tũkwataa mbua nini. Na mbua ĩno nĩ nini, andũ aa maitũ makaũa matangi tondũ ĩkanisa yeeka, nayo kaũnti yĩilika ovo, yĩkũnwa wĩa wa kwĩnza mboolo vau. Ũsu nĩw'o mwĩto wakwa wa kana magavana meyĩ assert recurrent expenditure, ĩla nĩ mbesa sya mĩsaala na allowances na mahoteli na whatever, ireduciwe nĩ kenda ila mbingĩ ithi kwa development kana maendeeo. Maendeeo nĩ kwakĩwa sivitalĩ, kũequipwa sivitalĩ, kĩw'ũ, sukulu, nursery sukulu, na maũndũ ala angĩ makonetye ta asu na malelũ. andũ a kĩw'ũ kĩetangwa vakuvĩ, tũlombe na tũvũli, tũnyw'e na tũmala, nĩko kakwatawa kakatwawa sokonĩ, kana kakathi sukulu. O na wĩ o vo, nĩwenda ngwatanĩo katĩ wa magavana na anini moo no kana kũthũkũma me mwamba. Aiweta kĩko kĩla kyonaniswe nĩ mũsumbĩ wa nthĩ ya Kenya vamwe na mũnini wake ti kya kũkũnwa maleve, vala wenda onthe ala makwosa myanya ya ũtongoi silikalĩnĩ mathũkũme me mwamba na kĩeleelo kya kũtethya ene nthĩ. Kone visa ũsu ĩngĩ wĩ visa mũthũku. Nĩtũngĩlĩla ĩngĩ, ũsu wĩ visa mũthũku. Na tikawone ĩngĩ. Ala yu meũnyuvwa eũ nĩ kwĩthe mwĩw'ano mathũkũme ĩmwe nĩ kenda tũsonge mbee. Na nĩtũkwasya ona kũu kaũndinĩ, kĩla mũndũ ona deputy wake. Mutula Kilonzo nũkũthũkũma nesa na Lucy Mulili deputy wake. Malombe va, Governor Doctor Malombe nĩtwona nũkũthũkũma nesa na deputy wake. Nake nĩ Governor Wavinya nũkũthũkũma nesa na Mwangangi. That is a good picture kũu kwitũ Ũkamba. Endwa, ĩsu nĩ visa nzeo. Ĩla mekũamũka kwakya, Governor akeea mũnini wake, enda Kitui South, enda Makueni North, enda Masaku East we, nakwa ndĩthi North, nĩ kenda tũkakũne wĩa na maminista moo mayawa. Kĩu nĩkyo tũkwenda, cohesive coexistence, andũ mayĩkalania ĩmwe na mũuo mũnene. Ndĩ ripoti ya Vilingi wa Maũvoo Mũtongoi TV, nĩtawa Onesmus Kyalo. Ĩseso ya kwĩyũmbanĩsya kũtanĩa mũthenya wa Mashujaa na ĩla ĩkethĩwa yĩ ya 65 kĩwanzanĩ kya Kwale nĩyĩvikĩie mũthya mũthenyanĩ wa ĩyoo, vala kamishina wa kaunti ĩsu ya kĩsũanĩ Rhoda Onyancha wamaĩkĩĩthĩsya ene nthĩ ũseseei wa kwĩana. Aineena na aandĩki ma maũvoo kauntinĩ ya Kwale, Onyancha nĩwaweta kana ene nthĩ mbee wa 10,000 nĩmekwatĩtw'e kũvika kyathĩnĩ kĩĩ, na kĩla kĩkautũvĩwa nĩ President William Ruto. Kĩeleelo kĩnene kya mũthenya ũũ nĩ kũtanĩa walany'o wa waki wa nyũmba sya thooa mũnini na ila ivatisĩtwe ta Boma Yangu. Angie Muse ena maũvoo mbeange. Mashujaa ya 65 na ĩla yĩkwĩthwa ĩitanĩwa kauntinĩ ya Kwale nĩyĩyũmbanĩsw'e ũndũ vaĩlĩte, vala ene nthĩ mbee wa 10,000 makwĩthĩwa mavikĩte. I wish to confirm that the National Technical Committee, under the guidance of the National Steering Committee, has finalized preparations for the 61st Mashujaa Day celebrations in Kwale. Both levels of government have purposed to mobilize over 10,000 members of the public to attend the Mashujaa Day celebrations at Kwale Stadium. Aineenea kauntinĩ ya Kwale na aandĩki ma maũvoo ũmũnthĩ, kamishina wa kaunti sya kĩsũanĩ Rhoda Onyancha nĩwaweta kana kwĩyũmbanĩsya kyathĩ kĩĩ kũvikie mũthya kwĩ ĩyoo. Aweta kana komitii ĩla ĩkũmbanasya kyathĩ kĩĩ nĩyĩkĩte malany'o me mwanya, vala yu wamaĩkĩĩthĩsya ene nthĩ ũseseei wa kwĩana. The planned exhibition at Ukunda, in line with the affordable housing theme for Mashujaa Day celebrations with 130 exhibitors, has successfully been planned and concluded yesterday. The regional and the county security committees, in collaboration with other stakeholders in the security sector, have planned an elaborate security strategy that will ensure safety and security of all residents and visitors who will be attending the celebrations. Maũndũ ma ndambũka yu nĩmaĩlĩte ũndũ vaĩlĩte, aiweta kana yu ve o na mawalany'o me mwanya na ala mekĩtwe kũkitana na mbanga syakĩtĩka kyathĩnĩ kĩĩ. An emergency management plan and a comprehensive traffic management plan for both pedestrian and vehicular movement has been put in place. A multi-agency command center has also been established in Kwale. Arrangements have also been made to ensure free flow of traffic in Mombasa on the Mombasa-Lungalunga main supply route before and after the event. Kamishina ũũ nĩwakũlya ene nthĩ kauntinĩ ya Kwale na isionĩ ila ingĩ mavikie kwĩyumĩlya kwa wingĩ na kũtanĩa mũthenyanĩ ũũ na kũmũvokea President William Ruto na ũla ũkwĩthĩwa aimautũvĩa ene nthĩ kyathĩnĩ kĩĩ. Na ningependa tu kuwasihi wageni wetu ambao watakuja Kwale kwamba Kwale ni salama. Tumejipanga vilivyo kuhakikisha kwamba wageni wote ambao wanafika wameangaliwa sawasawa, mambo ya usalama imeangaziwa, na pia kuwashauri wananchi wa Kwale na kuwasihi kwamba hii ni fursa muhimu sana wamepata na ya kipekee kuweza kumpokea Mheshimiwa Rais hapo kesho, ambaye atakuwa mgeni wetu mkuu. Tungependa tu kuwashauri watu wa Kwale kwamba tuweze kujitokeza mapema na tuweze kuhakikisha kwamba tumeweza kuja pale Kwale Stadium, na tutafungua milango pale kuanzia saa 10 asubuhi. Na mara nyingi labda watu wa Kwale watasema ni sherehe, wageni wanakuja, lakini ningependa kuwaelezea kwamba tutakuwa na milango miwili, milango miwili ambayo imetengwa kwa wananchi wa Kwale. Kwa hivyo ukiamka asubuhi, ujue kwamba kuanzia saa 10 asubuhi milango hiyo imefunguliwa na tunawakaribisha tuweze kuingia mapema ili tuweze kuhakikisha kwamba inapofika saa 1 wote tumeweza kuketi na tuko tayari sasa kungojea mgeni wetu wa heshima ili aweze kutuhutubia. Ngĩlivotia vilingi wa maũvoo nĩtawa Angelina Mose. Nĩ mũvea mũno Angelina Mose nũndũ wa kũtũthanthaĩsya livoti ĩsu. Na tũisonga na mbee nĩ kana kũu mbua yambĩĩisye kũinga isionĩ syĩ kĩvathũkany'o kwĩanana na ũndũ mũvĩa wa ũkunĩkĩli wa nzeve ũnawetete nthĩnĩ wa ũtao woo. Yu aĩmi isionĩ syĩ kĩvathũkany'o vaa kauntinĩ ya Masakũ nĩmaendee na kũtũla mũtĩ mũvĩa wa ũĩmi silikalĩnĩ ĩno nũndũ wa kũema kũmanyaĩĩkĩsya mbeũ kwĩ tene ta kaunti ila ingĩ mũtũi. Aĩmi aa nĩmakũlya silikalĩ yĩthukĩĩasye na kũatĩĩa maũtao ala ma mũvĩa wa ũkunĩkĩli wa nzeve ũnenganae nĩ kana manyaĩĩkĩsye mbeũ ĩvindanĩ yĩla yaĩlĩte mbua ĩtanainga. Daniel Mwongela ena maũvoo. Aĩmi aa meweta kana silikalĩ ya kaunti ya Masakũ kwĩsĩla kwa mũvĩa wa ũĩmi nĩyaĩlĩte kwĩthĩwa yanenganie mbeũ mbee wa mbua kũinga, nũndũ maminĩte ũkwata maũtao kuma mũvĩanĩ wa ũkunĩkĩli wa nzeve ma ũndũ mbua ĩsu ĩkwĩtha yĩilye. Kwĩanana na ũmwe wa ataalamu ma maũndũ ma ũĩmi kauntinĩ ya Masakũ, nĩ kana kũnengane kwa mbeũ ĩsu yĩ nzele wĩthĩawa wĩ wasyo mũno kwa aĩmi, na mũno mũno mavindanĩ ta aya mũvĩa wa ũkunĩkĩli wa nzeve ũminĩte kũtangaasa kana mbua ĩsu yĩthĩwa yĩ nguvĩ na ĩte mbaĩlu ta mavinda ma vu mbeenĩ. Serikali yaitũ ya Masakũ ĩvindanĩ yĩĩ, mbeũ yaĩle ĩthe ĩvikĩte kũũya kwa aĩmi, na nũndũ kwĩ ũtao ũla wĩthaa umĩte kwa maovisaa ma nzeve, nĩmanenganae kũlingana na mbeũ ila itonya kwĩthwa siyĩka nesa isionĩ kĩvathũkany'o kũũ Masakũ, nũndũ mbua ndiuaa ũndũ ũmwe. Na kwoou twaka kũetewe mbeũ, twaĩle kũetewe mbeũ ila siũlingana na isionĩ sitũ, mũthemba ũla yani ũtonya ũvandwa ũkethĩa nũtonya kwĩka nesa. Mbeũ nĩ nzele ĩvindanĩ yĩĩ, nũndũ yaĩle ĩthwe ĩvikĩte kũũya maovisinĩ ma agriculture, maovisinĩ ala maitũ ma ward agricultural officers na admin office, nĩ kenda ũkethĩa mbeũ nĩyanengwa aĩmi kwĩ ĩvinda. Nũndũ twesa ũvanda yĩ nzele, twĩtha tũivanda ethwe nĩ mbemba no mavya, na ethwe no mboso twĩthwa twĩ asele. Ũu w'onthe ũũka ĩvindanĩ yĩla ene syanda kĩvathũkany'o maendee na ũkũlwa maatĩĩae maũtao ala meũnenganwe nĩ mũvĩa wa ũkunĩkĩli wa nzeve nĩ kana kũtwaĩĩsya maũndũ moo ũndũ vaĩlĩte na kũema ũkũsĩĩa wasyo o na ũmwe. Yu aĩmi, saa ii twaĩle ĩthwa tũminĩte yani kũseũvya mĩũnda yaitũ. Nethwe nĩ mũndũ ũnatulumanasya kana ũnokĩlasya mũũnda, aĩle ĩthwa okĩlĩtye, nũndũ yu twaĩle kwambĩĩa mbanda, nũndũ mbeũ ĩla ĩkwĩthĩwa yĩ mũthanganĩ, mbua yambĩĩa, no mbaka wĩthĩe nĩyamea na mĩtũkĩ. Na kwoou aĩmi, ethe ve mũndũ ũtaminĩte kũseũvya mũũnda wake, tũkũlya kyumwanĩ kĩĩ kĩithela ũkethĩa nĩwamina kũseũvya mũũnda wake, nĩ kenda kyumwa kyu kĩngĩ wĩthĩe mbanda nĩyambĩĩa. Ĩvindanĩ yĩĩ nĩtũminĩte ũkwata lipoti kana mbua ĩla tũeteele ndĩĩthwa yĩ mbingĩ, na nĩtũkwatĩte ũtao kuma kwa ovisaa wa nzeve, tũkamanyĩthw'a kana mbua yĩambĩĩla kyumwanĩ kĩĩ kĩithela, na ĩendeea mbaka vaya mwei wa 12 kyumwa kya mbee. Mbua ĩĩ yĩwetwe kana yĩthĩwa yĩ nguvĩ, vala aĩmi maendee na ũkũlwa maendee na ũkwatĩanĩa na mũvĩa wa ũĩmi silikalĩnĩ sya kaunti nĩ kenda kũkwata maũtao ma mbeũ ila maĩlĩte kũvanda na kũkwata ngetha, o na kũtw'ĩka mbua yĩĩtha yĩ nguvĩ. Daniel Mwongela, Mũtongoi TV, kuma vaa kauntinĩ ya Masakũ. Ene nthĩ ala matũmĩaa lelũ wa kuma Matuu kũthi Ĩkombe kũthi Katangi nĩmamwenda mũyumbe wa Yatta Robert Basil atũmĩe ilovia ila ivathĩawa ũseũvya wa malelũ kũseũvya lelũ ũsu na ũla wĩna maima matumanĩte kĩw'ũ na kũtambaũkya ndambũka syoo. Ene nthĩ aya mevo atwai ma tũmota twa bodaboda measya kwa oyu melasimĩka kumya akua moo mathengeea maima asu na ala matiĩtwe mavia maikĩsya mbanga kwa akua moo. Ben Mũsaũ ena maũvoo mbeange. Ene nthĩ aya meweta lelũ ũyũ ta wĩna maima ala matumanĩte kĩw'ũ na kũtambaĩkya ndambũka syoo, na kĩtuminĩ kĩĩ kũmya ũkui. Tumeshangaa hii area imekuwa mbaya zaidi, barabara, and there is money for CDF is not used. We wonder how people pass. Baada mvua tutapita aje hapa? Those people are concerned, not concerned. Wasting time here crossing to Kateki and Matuu. We can't pass here. The road is terrible and very bad. Sasa. O ĩngĩ, na mũno mũno atwai ma tũmota measya kwa oyu melasimĩka kumya akua moo mathengeea maima aya, na ala metĩtwe mavia maikĩsya mbanga kwa akua moo. Kwa mheshimiwa ũla wĩvo, lelũ ũla umĩte Matuu kũthi Ĩkombe, lelũ ũsu nĩ mũthũku mũno. Lelũ ũsu ona mota, ona ũkuĩte mũndũ mũwau, evataanĩw'a mũno. Mwĩĩ wake enda akavika akauma, ũkethĩa ew'a akĩta waĩa. Ũũ nĩ ũkũlyo wakwa kwa mheshimiwa wa Yatta. Lelũ nĩ mũthũku mũno. Kwoou tũsyaĩw'e, na ve yĩima yĩmwe ĩthũku mũno vaa vauma ma Kĩvenzi. Wauma vaa vetawa Mathauta. Yuyu nĩmamwenda mũyumbe wa kĩsio kĩĩ Robert Ngũi Basil kũĩkĩĩthya nĩwatũmĩa ilovi ila ivathĩawa ũseũvya wa malelũ nzikaĩonĩ sya kũseũvya lelũ ũyũ nĩ kana kwaĩlya ũkui. Bwana Robert Basil, we are crying tears here, you come and make this road for us because the rains are start. Mbunge Basil, come and assist us here. We are dying of free from going to Katekatangi. Tũneenea kuhusu lelũ ũno kwĩthwa ĩndĩ wanangiwe na kwanangĩka. Vaa iĩma ĩĩ nĩsyumbĩte andũ mũno. Yu nĩkĩwa mavia, kĩndũ nĩkĩwa mũthanga. Kwoou twĩneena MP witũ atonye ũshughulikia lelũ ũno na kũmanya ĩndĩ ene nthĩ mekwenda. Vilingi wa Maũvoo Mũtongoi TV kuma vaa kauntinĩ ya Masakũ, nyie nĩtawa Ben Mũsaũ. Na ĩndĩ mwendwa mũsyaĩĩsya wa Mũtongoi TV, syũngamĩte saa 1 na ndatĩka 48. Kwa oyu twamba kũsemba ũthyũmũonĩ mũkuvĩ, ĩndĩ ndũkathi vaasa, nĩtũsyokethetye na maũvoo mbeange. Mũsyaĩĩsya witũ mwendwa, Mũtongoi TV nĩyavw'ĩla Ũkambanĩ na yakwata nzeve yalũma. No ũtũmĩe ĩvuso yĩĩ kũvikĩa mamilioni ma andũ ala matũsyaĩĩsyaa kĩla mũthenya kwa kũtangaasĩthya viasala waku kana kũmanyĩthya ala me vaasa ĩla mwendwa waku watũtia kwĩsĩla imanyĩthya sya ikw'ũ. Kwa maũvoo mbeange, tũvikĩe kwĩsĩla nambanĩ ya simũ 0114921837, kana ũtũtũmĩe email kwĩsĩla sales@mutongoitv.co.ke. Mũtongoi TV nĩyo ngwatanĩo ya Mũkamba. Tũkwatanĩe twaĩlye viasala sitũ. Na ũthokya nthĩnĩ wa kĩlungu kya Thambalala. Mũndũũme nũmenete kũkũthũkĩwa nĩ kĩveti. Ona ethĩwa mũndũ mũka eana nĩ mũnene, eana kĩembe, na mũndũũme maybe eana o toothpick, eka nĩtũmĩe ndeto ĩsu, nũmenete kũkũthũkĩwa nĩ mũndũ mũka. Kĩlungu kĩla kĩkũkĩa kĩla Wathanthatũ kwambĩĩa saa 2:30 sya wĩoo. Ethĩwa wĩkalaa thayũ ũkwenda, ethĩwa nĩ mwĩĩtu mũthenya ũmwe ũkatwawa, wĩthĩe wĩ ungu wa mũũme waku, wĩ ungu wa mũndũ, na ethĩwa walekilw'e wĩkae ũndũ ũkwenda, ũkathĩna. Ona ethĩwa nĩ kwa kũkũna salute, we mũtambũe tu, nĩ kana kwĩthwe mũuo nthĩnĩ wa mũsyĩ, nũndũ nũũmena kũlea kũtambũlĩka. Na mavinda maingĩ kyo kĩtumi wĩaa ndakoa, nĩ kana mũmanyae o kyaũ. Kwĩkala life with a control. Nũndũ namba kwĩkale na control. Thayũ ndũtonyeka nĩ kũlekyu ĩtende ya nsou. Ĩtonye kũu. Ndũkende kwasya mwana nũkomete, na we waumoka ũthambe ũende wĩanĩ, mwĩĩtu awe aende akomelelye mwana vau. Yonthe, o mĩtũkĩ nĩmũtaanĩsya, wambĩĩe kwĩ depend. Na ethĩwa wĩsaa kĩ ũkwenda, ũkaĩa va? Mũsũvĩe na ndũkamwelekany'e na ũngĩ. Ũsu ũngĩ wonie kũya nza, nĩ mausũĩsya. Ũũ nĩwe atikoke. Atikoke. Maisha nĩmatonya kũũvyũvĩa, ĩndĩ wĩ mũndũ wĩna akili, no nginya wĩthe wĩsĩ kwamba masinga. Nĩnĩsĩ ũthambya nyũmba, ngathambya ona ikoni, ngathambya ona wenda syana ithambye, no nĩtonya ũthambya ona ngũkũ, ona ng'ombe, ona masilia, kĩla kĩndũ kyonthe, ona naku wendeew'a, no nũthambye. Vai kĩndũ kĩthonokete kũtata na wĩndi wa kwĩyaĩlya maishanĩ. Kũthama kasilia kamwe, ũsu nĩw'o mwambĩĩo ũla mũseo. Nũtonya ona ta vate kĩndũ. Ĩsilia yĩĩ yĩvolea nĩmokaa makatuka masilia 10. Maũndũnĩ maku onthe, ĩkĩĩthya nũsongete na mbee, nũndũ vamwe vatũawa nĩ ĩvia. Ta ũsu waona ithi vandũ vate kĩndũ we. Mama ũsu endaa mbesa. By the way, na kavointi vau. Ndikana nake kamũndie kaetha no kamũndete kala kaũmbĩta mũndũ. Saa ingĩ mũndũ nũvĩtasya matambya maishanĩ na aivalũka, ĩndĩ kũsindwa kwa w'o nĩ kũendeea kwĩkala vala wavalũkĩla. Nĩkwĩa atĩĩ, kĩthetheesyo kĩ mũka, na vai ũtukũ ũtakyesa. Ũũ ti w'o thimbũ, ũũ ti w'o thimbũ. Yu kũu ĩ ninyoo nĩnĩkomie kũu ĩ, asyai makwa nĩndiũmathi ava, nake mama ĩwe wĩthwa aakanĩte. Kase, tũmwĩsĩ nesa, nĩ mũsoli na nĩ kamũndũ ka mĩtũlyo na kwĩkyokya. Kase avikie vau ata? Twĩawa mbũi nzaũ ya yeneke. Kase nĩwonekie aivilany'a mbya na vavindw'a. Tũtambany'e na Kase, ĩtambya kwa ĩtambya kĩla wakyumwa kwambĩĩa saa 2:30 sya wĩoo vaa Mũtongoi TV, ngwatanĩo ya Mũkamba. Baobab tree, kana kĩamba, nĩ mũtĩ ũĩkĩĩkĩte kwĩmbwa wĩ wa vata na wĩ na kĩvathũkany'o mũno na mĩtĩ ĩla ĩngĩ kwa kũsisya ũmbo waw'o. Kĩamba kĩsĩwe kwĩthwa kĩmeaa kũndũ kũla kũmũ na kĩ na ũtonyi wa kũmĩĩsya sua. Kĩlomita mbũthũ kuma mũsyĩnĩ mũnene wa kaunti ya Kitui, Kalundu, welekele Ĩkutha, nũkwĩthĩana na kĩtheka kya siamba, na kĩmwe kya siamba ii nĩkyatũmĩkaa ta ĩthembo na vandũ va kũvoyea nĩ atandĩthya ala matembeaa kũtwaa syĩndũ syoo sya ũtaa kĩsũanĩ. Kĩamba kĩĩ kĩ mbonge ila syalikaa kĩw'ũ kũua, na atandĩthya nĩmatũmĩaa kĩw'ũ kyu kwa kũnyw'a na kũusya sua nĩ kana maendeeye na savalĩ yoo. O na ĩngĩ, nĩkyanyusawa nĩ nyamũ sya kĩthekanĩ. O na yu mbonge isu nilikaa kĩw'ũ kĩla kĩnyusawa nĩ indo na nyamũ sya kĩthekanĩ. Mũkamba nthĩnĩ wa savalĩ yake nĩwasakũaa mĩtĩ kĩvathũkany'o isionĩ kĩvathũkany'o ila watũmĩaa kũthemba na kũvoyea ngai syake vo. Nĩ kalivũ ĩndĩ nĩendee na kũmanyĩthya. Na tũisonga na mbee nĩ kana kavindanĩ kaa amanyĩw'a aingĩ vaa nthĩ ya Kenya mekwatĩwe kwambĩĩa ĩvunga ĩasa ya mwei wa 10, wa 11 na wa 12. Asyai na kanisa nĩmakũlya methĩwe mũsitalĩnĩ wa mbee kũĩkĩĩthya mĩtuo myaĩlu kwa syana na kwĩsiana na ũtũmĩi wa ndawa sya kũmila ũla wĩkathĩĩte mũno. Aineena na andĩki ma maũvoo, mũtaalamu wa kĩsese kya kũtũngĩĩa mĩtuo kya Good Shepherd Rehabilitation Treatment Center, Dominic Mutinda, nĩwasya ene nthĩ na ene ianda kĩvathũkany'o nĩmaĩlĩte kwosa mũvango ũũ na kũkitana na ndawa sya kũmila na ũito, na nĩmaĩlĩte mũno mũno maũndũnĩ makonetye mĩtuo, ũiiti na wendo. Nĩwakũlya kĩthito kya kũkitana na ndawa sya kũmila kyoswe na ũito ũla waĩlĩte, ũndũ ũmwe na kũtetheesya awau kũsyokea mĩkalĩle yoo ya tene. Ken Mũlinge ena maũvoo mbeange. Dominic Mutinda nena kya mbee nĩwaweta mawĩthyũlũlũko ala asyai meonanga amanyĩw'a moo nthĩnĩ wa ilungu ii ya myei ĩlĩ methĩwa mavingĩte nĩ ma vata mũno kũsiĩĩa kana kũĩmĩa ũtũmĩi wa ndawa sya kũmila katĩ wa amanyĩw'a moo. Vala wendaa asyai mũno ala maluaa nduuthĩ katĩ woo na syana nĩsyo kwĩvathana na mũtuo ũsu ũla waweta nĩ kĩtina kĩnene kya kũthothea mesilya maingĩ kana stress, kĩndũ kĩla kĩtonya ũtuma ilika ũtũmĩinĩ wa ndawa sya kũmila mayona nĩ ũsũngĩo mwaĩlu wa mesilya aa maingĩ. Twaĩlĩte isya mũno ĩũlũ wa environment ila syana ii syĩkwĩkala, nũndũ ve o mũndũ waisye, "We are the product and the produce of our environment." Lakini mũno tũsyaĩtye ĩũlũ wa family dynamics, kana ũndũ twĩkala vu mũsyĩ mũno nĩ kĩmataa. Nĩtwĩkalaa tũikũlany'a, tũisumbũana, tũyũkita, tũyumana twĩ vu mũsyĩ, kĩla kĩtonya ũtuma kana ko kene kaya affectiwa. Nĩtũtonya ĩntha tũyĩkala twĩsyĩthĩa ona kana ko ene twĩkala tũikosana nako. Ve syĩndũ Kana kaineneva, ii ta syĩndũ ii ta conflict na stress nĩsyĩnthaa syĩ na mathĩna mũno manene matonya ũtuma kana kayambĩĩa kwĩka kĩndũ twĩtaa self medication. Na self medication nĩ ĩla kana katonya uma vu nũndũ keew'a kena stress, kana keew'a kena woo wa ũndũ asyai mabehavĩte vu mũsyĩ, ũndũ family yĩendee, kayũya, mũsinya ĩthe ũkanyw'ĩte, kĩndũ kĩĩ kĩũka affect ĩthe nĩkakomanie nake avalũkĩte mũtaũnĩ, kana akũnĩte kelele, kana mayumangana ku sokonĩ, kana ĩthe ndokita na andũ angĩ ku sokonĩ. Syĩndũ imwe nĩsietae mathĩna maingĩ mũno ma syana kaineneva. Nginya ona nĩsi affectia kĩndũ kĩtawa self esteem. Na isyũkaa ikatuma kana ka stress levels syambĩĩa ĩntha syĩ ĩũlũ mũno, ila itumaa kayambĩĩa kĩndũ kĩtawa self medication. Kavindanĩ kau, Dominic, ũla nĩwe mũũngamĩi wa kĩsese kya kũtũngĩa mĩtũo ya andũ ala avinyĩĩe nĩ ndawa sya kũmila kya The Good Shepherd Treatment and Rehabilitation Centre kĩla kĩ mũsyĩnĩ wa Kibwezi, kaũntĩnĩ ya Makueni, nĩwendaa asyai kũthũima kĩtindo kya amanyĩw'a moo kavindanĩ kaa syĩ mĩsyĩnĩ nĩ kana kũmasiĩanĩa na itindo ila itonya kũmalikya ũtũmĩinĩ wa ndawa sya kũmila kumana na kĩla kĩtawa peer pressure. Nĩtwaĩlĩte ũsũanĩa mũno kana kaitũ ketinda naaũ. Nũndũ no katinde na andũ ũkethĩa meũkabully, o nĩmeũkavũa na kũkitinda makatelemetye. Kũtelemangya kũu kwingĩ kĩtumaa kana kainda kena low self esteem, ĩla nao kũisyoka ĩbidi ya kũisyoka ũtw'ĩka nĩyeka kĩndũ kĩtawa copy, nĩkambĩa ũcopy nayo. Nĩ nginya kamanthe way ya ũcope na kwĩntha ke nthĩ ĩla nitonya ĩntha mũno syĩ drugs. Itindo imwe nĩsyĩnthaa, ona Bible nĩwetete kĩtindo kĩthũku nĩkyanangaa mwĩkalĩle. Nĩtwaĩlĩte ũmekĩa sure kana kana kaitũ kĩtindo kĩla keũtinda nakyo nĩ kĩtindo kĩtonya ĩntha kĩ kĩtindo kĩseo. Kana mwana ũngĩ ambĩie, kamwana, kana katinda na mapasta elĩ, nĩ mũno kũtw'ĩka kapasta ke ka katatũ. Kana kamwe katw'ĩka mwalimũ, kamwalimũ, twasye the child nĩwaenda ũtw'ĩka mwalimũ, nao nĩ laisi, na alimũ atatũ, nĩ laisi mũno kũtw'ĩka mwalimũ wa kana. Kwoou nao katinda na mũndũ mũthũku, kakavĩndũka katw'ĩka kamũndũ kathũku, nao ve na possibility, katinda na andũ athũku, ve na possibility ya nako kwĩntha ke na problem, kwĩsya ũtw'ĩka nĩkathũka. Kwoou tũisye mũno ketinda nao. The other thing nĩ mũno kũisya ĩũlũ wa social media. Tũyũlea nũseo mũno syana ikesyĩthĩa at least no syũkwata simũ, nenge tio syaĩlĩte ũkwata simũ, lakini nĩtwaĩlĩte ũlimit mũno kĩla syĩkũisya. Syo siisya kyaũ katika social media? No syĩnthe siisya syĩndũ itonya ĩntha si advocate mũno ĩũlũ wa kũtũmĩa drugs. Tũisye mũno wĩsyĩthĩa ĩtwasũvĩana nasyo. Ĩũlũ wa kĩĩ, Dominic ayenda asyai ala matũmĩaa syĩndũ ila imilaa kũekana na mũtuo wa kũtũma syana syoo syĩndũ ii ndukanĩ, kĩndũ kĩla waweta kĩtonya kũthothea syana ii kũitũmĩa maitata kũmanya ũndũ isamaa, kĩndũ kĩla kĩtonya kũmalikya ũtũmĩinĩ wasyo. Tũikambĩe ũtũma syana sikala, tũikambĩe ũtũma syana ũkĩ ndo ndukanĩ kana sikala, nũndũ no kana. Tũisye nũndũ ve stage ya mbee ĩla tũmĩtaa experimental stage, kana kambĩĩa kũ experiment na syĩndũ ila syĩ within area yako. Na kĩndũ kyu kenda kĩ within touch, kana within area ĩla kaĩ, wĩthĩa nĩ laisi mũno kũkĩtũmĩa. Kĩla kĩndũ kĩngĩ ti trauma na stressors ila itonya ĩntha syĩ mbingĩ. Kana kaka kambĩĩa ũthĩnw'a kuma ke kanini, kaikatw'ĩka keũneneva, kenda kena a lot of post trauma stress disorder, ĩla wĩthĩaa nayo kwĩka self medication ĩla ĩtonya ĩka. Most probably wĩthĩa nĩ use of drugs, na kũtũmĩa drugs ii kũyũka ete mathĩna. Vala kavindanĩ kau wenda andũ ma mũsyĩ na isionĩ sya ndũanĩ kwĩthĩwa maithokya na mokũlya andũ ala mavoa kumana na ũtũmĩi wa ndawa sya kũmila na kũmanenga ĩvuso ya kũvoa vyũ matakasyoka ũtũmĩinĩ wa ndawa isu. Ĩla tũendee na kũiita vaa, ĩla tũendee na kũiita awau maitũ vaa, mamina kuma vaa, nũndũ twaasya addiction is a brain disease, ĩla yĩ express ta compulsive use. Ĩla twamina kũiita mũndũ ũsu amina kuma vaa e sawa, mũndũ ũsu, o tondũ mawau ala angĩ menthaa mavw'a kĩ kawaida, nĩtũkaa tũkasya nĩwaĩlĩte ũnengwe ndaĩa na respect yake e vaa aendee na kũiitwa. Na auma enthaa e able kwĩmekĩa rights syake, kwĩmekĩa decisions syake, nũndũ ena right. Na aumaa e mũndũ mũseo. Mala maingĩ tũitaa andũ vaa nokethĩa mayumaa, maivika mũsyĩ, nĩmambenda me belittled, ti ta menda ĩthukĩĩw'a in terms of ĩla meu make decision, ĩla andũ meu make decision mayenda kũincludiwa. Mala maingĩ ona mũndũ no aume vaa akethĩa syĩndũ syake ona imwe itetwe na ndesĩ. Mala maingĩ no ũthi akesiethĩa kĩveti kyake, ethĩwa mũndũũme kyaeteiwe mathĩna, kyathi mũsyĩ kwoo. Ve twĩndũ twingĩ mũno wĩsĩaa ĩthĩa tũapenia na tũkaa tũkakumba andũ ĩla mauma katika treatment. So ona no nĩthuthye mũno asyaĩĩsya maitũ. Ĩla twaiita mũndũ na wamina ũvika mũsyĩ, tũmũnenge o ĩvinda nĩ kenda wĩsyĩthĩa nake no wavoa mbola tũteo create difficult time vala wĩ. Mũtongoi TV kuma Kibwezi, kaũntĩnĩ ya Makueni, nyie nĩtawa Ken Mũlinge. Na tũisonga na mbee nĩ kana mũandĩki mũkwatanĩthya kyamanĩ kya UDA, ũla nĩ mũyumbe wa Mwala, Engineer Vincent Musyoka Kawaya, nĩwakathĩĩa ũnyuvi wa Professor Abraham Kithure Kindiki tawe mũnini mweũ wa president. Aiweta nĩ mũtongoi wĩna ũkũmbaũ mũnene kũthũkũma ene nthĩ kwa wĩananu ovisinĩ ũno, vala waweta masembani mavĩtu ma ũsumbĩ atongoi aingĩ nthĩnĩ wa UDA mendaa president amũnyuve ĩvindanĩ yĩu tawe mũnini wake. Doctor Daniel Yumbya, ũla nĩ director wa International Association of Medical Regulatory Authorities, kana MRA, nĩwakosoa vanene ĩtambya ya mbunge ya katĩ kũmũveta Rigathi Gachagua kĩvĩlanĩ e sivitalĩ. Yumbya aweta ũima wa mũndũ nĩ wa vata na ndwaĩle ũvũthĩĩw'a o na vanini. O ta ũu nĩwendaa atongoi ma makanisa kũeka ũvindya na kwĩyumĩlya kũkosoa silikalĩ na atongoi vate kũkĩa no kana kũete ũtongoi mwaĩlu. No, ndio walikuwa wengi, lakini speaker akarule kwa sababu alikuwa amepanga. Kwa hivyo nasema ya kwamba afya ya binadamu inapeanwa na Mwenyezi Mungu. Afya yako iko mikononi mwa Mwenyezi Mungu. Hivyo basi, tupeane heshima kwa watu. Wewe mwenyewe kama umepewa nafasi na Mwenyezi Mungu, siku moja utatoa hukumu. Kwa hivyo viongozi wetu, wale ambao wametushika mkono, wale ambao party leader umeonyesha mwelekeo, nimeshukuru asubuhi nimekuona kwa mtandao, nilikwambia siku hizi sina kazi mingi, ni kuchair board meetings za Amerika na za hapa na kuangalia mitandao. Nimeona kwa mtandao jinsi ambavyo umefanya. Kwa hivyo tusimame na hiyo familia, tusimame na yule amedhulumiwa, na haki kwa mnyonge, haki kwa mnyonge inapaswa kupiganiwa. Kanisa, tusinyamaze. Kanisa, wakati kanisa tuikavindie, ĩvinda yitũ ya ũtalwa nĩyo yĩĩ. Kanisa ichukue nafasi yake. Mkiona mambo yanaenda kombo, mseme haya mambo hayaendi vizuri. Kwa hivyo basi, mimi nasema kama mtu wa Kathiani, nimefurahi na najivunia na Mbui na kumwambia Mbui, nasikianga watu wanasemanga tano tena, 10 tena. Mbui, wewe tutakurudisha tena, na ukitaka hata hii kubwa tutakupatia, hata kama ni kubwa, kwa sababu Mbui ndatoisye mboka. Ametosha mboka ama hajatosha? Nake party leader ametosha mboka ama hajatosha? Nĩngwosa mwanya ũũ nĩ mũcongratulate Professor Kindiki mũno nũndũ wa kũnominatiwa as Deputy President by His Excellency the President, na also kũkũnĩwa kura kwa wingĩ mũno. Nĩwalya, for the first time, vai kura yaakũnwa katika mbunge ĩkethwa na opponents makethwa me zero. Kura ĩla yakũnwa vaa yaasya andũ ala meũsupportia twĩ 236, which is over ĩla twĩthaa two thirds. Andũ ala meũleaa nĩ zero. Vai ũmwe ũnaleana nayo. Kindiki nĩ mũndũ wĩsĩ kwĩkalany'a na andũ. Kindiki nyie personally namanyie kwa ĩvinda yĩasa, and I've known him as a true friend, as a guy who you can reason with. Na Kindiki nĩ acceptable both inside the house, parliament, na also outside. Walila reactions sya Kenyans also nĩ positive mũno kwa Kindiki, nĩ kwĩthĩa kana Kindiki nde ngewa mbingĩ, nde mũnuka mwingĩ, is a fairly limited person in terms of what he says, na lakini syĩndũ syake mbingĩ ila syonekaa through action. Walya even katika maũkunĩkĩli maingĩ ala methĩawa maililya maũthũkũmi ma ma CSs, nũkwona kĩla ũkunĩkĩli wĩthĩawa ũyonany'a CS Kindiki as a leading CS katika performance. Yet, ndaneenae mũno, he doesn't say much. Nũ also nũosete mwanya aka cultivate a good relationship na abunge aingĩ. Na in any case, tiasya kyo kĩndũ kya mũndũ kĩyoswa nũngĩ nũndũ nĩũlilikana ithyĩ ta kyama kya UDA tũimantha deputy president witũ. It was a question of who between Rigathi Gachagua na Kindiki. Na aingĩ ma ayumbe maisye meenda Kindiki, na president overrule na asya, tũnenge mwanya Rigathi Gachagua. Yonany'a ũndũ ũũ waĩ wa Kindiki na ndũnamũsyokea by surprise, because ithyĩ ta fraternity ya kyama, actually, ũsu waĩ mwolooto witũ, na no twa recommended from the very first day. Atongoi ngwatanĩonĩ ya Azimio nĩmakosoa vanene ũtongoi wa President William Ruto, maiweta ta wĩthĩĩtwe aisukuma maũndũ na kĩthũi na kũvũthya kativa ka Kenya. Maineena kũya Matũngũlũ maweta kana Ruto ena mũvango wa kũkalata kwĩthya kĩthitũ Professor Abraham Kithure Kindiki tawe mũnini wa President, ĩtambya yĩla yĩũngamĩtw'e nĩ koti. Atongoi aa nĩmaweta kana mayĩsa ĩtĩkĩla kũvindya na kwona silikalĩ ya ũmũnthĩ ĩyananga nthĩ ya Kenya ungu wa mĩsingi ya kwĩseũvĩsya. Ati nini? Twende chini, chini. Aha. Na zawadi yako pale. Vile vile tuna till number ambao ni 4. There's going to be a special sitting of the National Assembly to approve the outcome of the Senate, meaning they had already anticipated debate before the Senate. So the Senate, kwanza mngekatalia maneno, wasema this is already anticipation, it is illegal, it is in contravention of the standing orders of both the Senate and the National Assembly. Lakini ikaendelea hivyo. Ijumaa ikafanyika. On my way, nilipitia karibu pale na Uhuru Gardens. It was purpose kwamba wakitoka kwa National Assembly, was it yesterday? Walikuwa wakitoka hapo on a Friday, walikuwa wote waandamane mpaka Uhuru Gardens, because katiba inasema the deputy president must be sworn in openly. It is very clearly stipulated. So walikuwa wamepanga kila kitu. Leo nimeona wamekuwa wanatoa, tuwapigie wananchi wa Kenya makofi, because wametoa hiyo. Walikuwa wanatoa mahema na kila kitu, meaning at least they could not proceed. It must have been that the Chief Justice must have told them, "We can't do this. We will not swear. We will not swear your candidate." And now a lot of things, Kenyans on social media are really, there are people who are amazing. I had not checked that before you become deputy president or president or something, you should not have been a public officer for at least 6 months. It is there. It is there, that's the law. So, and Kithure is a senior. All the time, for that is his nature, schedule. Mimi leo nilikuwa na hamu kubwa sana kuja kuona Mrs. Njiru, nione ni nani ambaye the one who takes care of this guy. Sababu naweza ona kamtu kadogo, lakini fujo kwa makotini. I really wanted to see ni nani anatuliza yeye jioni. Congratulations, and we are very happy that we are here. Na tunashukuru wakili kwa kazi umefanya, na pia kuwa na nafasi ya kufikiria mambo ya familia, kwa sababu bila kufikiria mambo ya familia utakimbia kimbia huko, mwishowe utakuwa bure. Family always, family always. La pili ni kusema ya kwamba kidogo ninaweza nikaongea tofauti na wale wameongea hapa. Na niko timu walipigania haki ya Gachagua. Mimi nakubaliana na Bwana Kioni. Sisi, na ninyi mnajua mimi ni rafiki wa Uhuru Kenyatta sana. Tunajua yale Gachagua alifanyia Uhuru, yale Ruto alifanyia Uhuru. Lakini tuko hapa kusema ya kwamba, sio ya kwamba lazima tumpende Gachagua ama tumchukie Gachagua. Tunasema Gachagua ana haki akiwa Mkenya. Haki zote zilimo katika katiba ya Kenya. Bwana Gachagua deserves justice. Na yale alipitia kwa bunge la Kenya hayakuwa haki. Na ndio sababu tumesema, Bwana Ruto, you cannot deny Gachagua his day in parliament. Then you also come and deny him his day in court. Yeye ameenda mahakamani, amepata court orders kusimamisha yale ambayo bunge ilifanya, sababu alinyimwa haki ya kujitetea akiwa mgonjwa, alinyimwa haki ya kujitetea. Na hiyo ndio sababu mahakama sasa imesema inataka imsikize na itoe uamuzi, na huo uamuzi Wakenya wanataka uwe wa haki. Lakini kuanzia jana tunajua ya kwamba kumekuwa na msukumo, pressure nyingi. Yale yanaendelea kwa hii nchi yetu, kwa kifupi sana, katiba yetu imevunjavunjwa, haijabadilishwa, lakini Ruto na vibaraka wake wanatembea kama hakuna katiba. Hawatambui haki ya mtu yeyote. Hawatambui ya kwamba tuko na idara ya mahakama, tuko na idara ya parliament, tuko na idara ya executive. zote amekalia na anajaribu kuendesha yeye mwenyewe, lakini sisi tunamwelewa. Wakati tulikuwa bunge na yeye, sababu bunge langu la mwisho lilikuwa ni la 10, akiwa waziri wa agriculture, alikuwa na kesi ya wizi. Na wakati katiba ilipita, mimi ndio nilileta hiyo hoja atimuliwe, sababu katiba haitaki mwizi. Aende kotini, kesi iishe kwanza. Kama itaisha vizuri, arudishwe. Na akasimamishwa na bunge, lakini mwisho mwisho akahurumiwa, akarudishwa. Ilikuwa makosa kubwa hiyo kurudishwa kwake, na hiyo kuruhusiwa na Wakenya sababu ya Hague kuwa deputy president ndio imetuleta mahali tuko. Tulikuwa tunamwelewa na Wakenya wengi wanamwelewa. Na ĩndĩ mwendwa mũsyaĩĩsya nĩ mũvea nũndũ wa kũendeea kwĩloela vilingi wa maũvoo syũngamĩte saa 2:14. Twamba kũsemba ũthyũmũonĩ mũkuvĩ, ĩtũsyokethetye. Na ũthokya nthĩnĩ wa kĩlungu kya Thambalala. Mũndũũme nũmenete kũkũthũkĩwa nĩ kĩveti. Ona ethĩwa mũndũ mũka eana nĩ mũnene, eana kĩembe, na mũndũũme maybe eana o toothpick. Eka nĩtũmĩe ndeto ĩsu, nũmenete kũkũthũkĩwa nĩ mũndũ mũka. Kĩlungu kĩla kĩkũkĩa kĩla Wathanthatũ kwambĩĩa saa 2:30 sya wĩoo. Ethĩwa wĩkalaa thayũ ũkwenda, ethĩwa nĩ mwĩĩtu mũthenya ũmwe ũkatwawa, wĩthĩe wĩ ungu wa mũũme waku, wĩ ungu wa mũndũ, na ethĩwa walekilw'e wĩkae ũndũ ũkwenda, ũkathĩna. Ona ethĩwa nĩ kwa kũkũna salute, we mũtambũe tu, nĩ kana kwĩthwe mũuo nthĩnĩ wa mũsyĩ, nũndũ nũũmena kũlea kũtambũlĩka. Na mavinda maingĩ kyo kĩtumi wĩaa ndakoa, nĩ kana mũmanyae o kyaũ. Kwĩkala life with a control. Nũndũ namba kwĩkale na control. Thayũ ndũtonyeka nĩ kũlekyu ĩtende ya nzou. Ĩtonye kũu. Ndũkende kwasya mwana nũkomete, na we waumoka, we waumoka ũthambe ũende wĩanĩ, mwĩĩtu awe aende akomelelye mwana vau. Yonthe, o mĩtũkĩ nĩmũtaanĩsya, wambĩĩe kwĩ depend. Na ethĩwa wĩsaa kĩ ũkwenda, ũkaĩa va? Mũsũvĩe na ndũkamwelekany'e na ũngĩ. Ũsu ũngĩ wonie kũya nza, nĩmausũĩsya. Nĩmausũĩsya. Ũũ nĩwe atikoke. Atikoke. Kĩthimi kya siasa kĩyĩsa kũũngama katĩkatĩ, no nginya kyeekĩe ngalĩko ĩmwe, kwĩ kũtetea kyama na kwokeea makaa ngalĩko yaku. Ile hatukukubaliana tukaweka wazi ni juu ya gharama ya maisha. Kwĩkũna kĩthũi na ngathĩĩo nĩsyo nthei. Ũmũnthĩ nona president ũla wĩ vo wĩtawa William Ruto, we mwene aitangaasya kana nĩmũkũka kũũngama na Kalonzo ũnyuvani ũsu ũngĩ ũkĩte. Si mimi nitashindana na Kalonzo? Huyu Kalonzo kweli mkiniona, mkionana? Ũsumbĩ ũũ wĩ vo, wĩ vo myaka 10. Mavĩtyo saa syonthe methaa ma mũingo ũyũ ũngĩ. Vaa kũmba, kũmbawa keteme. Na kũlea, valeawa mũndũ akanyeenya mũthanga. Nothing will come out of those talks. It's a waste of time. I am telling you as Deputy President of the Republic of Kenya. Ti laisi kũmanya ũla ũkũweta ũw'o na ũla ũkũweta ũvũngũ, nũndũ syonthe ũtavaw'a ũsyaĩtw'e metho vate kũvenia. Ngewa ĩno ya kũtinda tũeleetye twaĩtye corpus ya nthei ti w'o. Nenda kũtavya kana tũikatũaa tũsumbĩkawa kuma vaa kĩĩmanĩ na kuma mwandanĩ myaka yonthe, tene na tene, nginya ĩla Yesũ ũkoka. Mũndũ ũkũneenea Kalonzo atw'ĩke president we, esĩ nesa vyũ, vaa Ũkambanĩ we novo ve mũndũ ũngĩ ta Mbaki ũtamũkũnĩa kula avalũke na kula yake. Ĩla ĩsaa ĩngĩ kĩkw'ũ kyavika, ĩthanũkaa kuma mũtĩ ũyĩithi ũkwate yonthe ĩkatendelũka, ĩkaitendelũkĩte mbika ĩkesa ũkima nthĩ ĩkakw'a. Na kĩĩ nĩkyo ngwona kĩkwĩkĩka katĩ ka Kenya Kwanza. Vai mũthenya o na ũmwe Kalonzo waaũngama na ndeto yake, akasya, "Ũmũnthĩ nĩendete ĩthevenĩ," na akaũngama na kyu waneena, ekĩaa ngea ya reverse. Hatupangwingwi safari hii. Kũsisya ũtee o vanini nĩwakũanĩw'a ũkwasĩ na ũalĩku. So it's time we pulled back from Kalonzo. Let him walk alone. He wants to walk alone. These things are never given. They are grabbed. Mimi niko tayari tuwe na ofisi kubwa ya kiongozi wa upinzani, tuweke pesa ya serikali. Si kazi yetu ni kuwanyorosha. Ũisua nzukũ sya mũndũ ũtakwene, no nginya wĩkale ũĩtye mũui, ndũkese kwoneka ta ũkwetye kũia. Siasanĩ, kĩla mũndũ akũlasya atĩĩ, "Nĩya kĩvo?" Vai amaitha ma kĩlevi ũteti. Nayo nĩ kenda ũye ĩkũmbĩ yĩ kyaũ? Komana nake Erastus Kĩthũku wa Nzomo kĩlungunĩ kya ĩkũmbĩ ya siasa kĩla wakyumwa kwambĩĩa saa 3 sya ũtukũ vaa Mũtongoi TV na Mũtongoi FM, ngwatanĩo ya Mũkamba. O twendee na kũtanĩa maisha ma kĩũmũnthĩ, nĩ ũseo tũlilikanae na kũmanya umo witũ, nĩ kenda tũelewe yo ithyĩ naaũ, tumĩte va, na nĩ mĩtuo yĩva yaĩ na aaũmau maitũ ala meetiwe ĩvindanĩ ya navu tene. Mũndũ mũe aumasya ũoi, nake mũoi ekaa kũoa, oae. Ũoi ndũthelaa eka, weew'ĩlea, ũthelaa ta na ve nzyawa. Tene kĩthĩo kya Mũkamba kyaendie nakũ? Ũkw'a ti ũseo kũvũthĩĩsya maũndũ amwe na kwasya nĩmavĩtiwe nĩ ĩvinda. Kwa ngelekany'o, we nĩwĩsĩ andũ ma mbaĩ ĩmwe Kĩkamba mayaĩlĩte kũtwaana? We nĩwĩsĩ nĩkĩ? Ndaamanya ĩkomasya nyamũ ya nthĩ mũthya ũa. Mbaĩ nĩyeethaa yĩsĩ kana ithyĩ twĩ aũme na twĩ na mĩao ĩla yaitũ. Nĩnĩthaa na ng'ondu ya Waithu, na ngethaa ng'ondu ya Mũlĩndĩtĩ, na ngetha na ng'ondu ya Mũvu. Ĩla mũtumĩa weethaa e mũsyĩ, kĩla mũndũ w'onthe nĩwamũnengae ndaĩa. Kĩthĩo nĩ kĩndũ kya vata mũno nthĩnĩ wa mbaĩ ya Mũkamba, na nĩtwaĩlĩte kwĩtha twĩsĩ, o na ethĩwa ti kũatĩĩa. Komana na Ndakĩtalĩ Mũnyao. Nĩkilya nathia kakauko, nĩkilya nathia kakauko, nĩyĩle mũtanu kũya. Kĩlungunĩ kya kĩthĩo kya Mũkamba, kĩla wa kwambĩlĩlya kwambĩĩa saa 12:40 sya wĩoo, vaa Mũtongoi TV, ngwatanĩo ya Mũkamba. Nĩ kalivũ nĩendee na ũkũmanyĩthya na tũisonga na mbee nĩ kana mũandĩki mũtĩnĩka mũvĩanĩ wa mũtiũko ovisinĩ wa mũnini wa mũsumbĩ Terry Mbaika nĩwakũlya amũika kũmantha kũkwata maũtũĩka ma kwĩyĩandĩka nũndũ mawĩa ma kũandĩka me naw'o. Kavindanĩ kau, Terry nĩwakany'a amũika kumana na ũtũmĩi wa ndawa sya kũmila, ayasya syĩthĩawa na maũthũ na manenganae nĩsyĩkwananga mathayũ moo. Zero and we mean zero. Kule, kule mbali. Basi. The white collar jobs, they are very limited, and we want our young people to choose willingly to have a skill that can enable them to be employed, but also that they can employ and employ themselves and employ others, because that is the future we are looking at. Because all of us, we cannot really fit in offices, but if we embrace, and it's coming to a reality, many people, many young people are opting not to go even to the universities, but to join the TVETs to get a skill for themselves, and that we want to encourage a lot to our population across the board. Looking at the programs we are having in the bottom-up economic transformation agenda, one of them is in the housing, which is our big thing as an administration. And looking at the skills we are looking at in that space, as much as we want experts, we also have the skills that are acquired from our TVET institutions. And we are going to progress with this program. And also in the digital space, and all other spaces that this Kenya Kwanza government is promoting, agriculture and all the others. Among the challenges that currently we face, one is our students who study in our institution, they do not benefit from Higher Education Loans Board, and that's an area we've engaged government in the past, asking them to really consider these students, because they are not private students, they are just students from the neighborhoods, and they come to MIT because probably it's nearer to their homes. That's one. Of course, we have a big challenge with fees payments, especially from parents, because of maybe they do not have sufficient resources to support the students. And that's another very big challenge. Of course, within the institution, we have, you know, peer pressure. The young people, when they come to the institution, they are influenced to, you know, get into the wrong ways. Information. So please. Kĩkundi kya Maendeleo na Waki nĩkyaumya wĩtano kwa silikalĩ na silikalĩ ya kaunti mekĩe mĩtalatala isionĩ ila mbinyĩĩe na kũtetheesya aka mateananga mawĩthyũlũlũko maimantha lĩu woo wa kĩla mũthenya. Aineenea kũya kauntinĩ ya Embu Ria Kana wodinĩ ya Mwea Mbeere ya Ĩtheo, Rahab Mwikali, ũla nĩ mwene kĩvĩla wa Maendeleo na Waki, nĩwasya amwaitũ aingĩ mamanthaa ngũ ta nzĩa ya kũmantha ilovia maiete mathĩna ma mawĩthyũlũlũko. Nĩtũkĩte kũũ nũndũ na kambuni yĩtawa Forelight kethĩa na mayambĩĩa ũmũsomethya. Kazi ya maendeleo for the last 72 years we talk about is to empower the woman. Ile kazi yetu kubwa ni hiyo, to empower the women. Hii ingine yote ni after. Na ndio tulianzisha maternity and to work with the government of the day. We were there before government 1952, na tukaingia hii maneno ya kina mama ya 1958 when Mama Phoebe, as you can see, took over maendeleo and then of course to where we are. Kwa hivyo we were very keen family planning those days, kufunza wamama family planning. Tukaingia maternity kuomba kwa the president who was in office, kuomba land like we have Maendeleo House. Sasa tuko na ingine Embu tulipatiwa na Baba Moi, sasa imepata title, hiyo ni ya chama. Ingine Kisumu imepata title, hiyo ni ya chama. Kazi yetu ni to empower the woman. So FGM ilikuwa project yetu ya maendeleo. Of course it has other players. Inasaidia wamama. Girl child, hii maneno ya msichana kuzaa na 13 years, becoming grandmother at 26. We are a voice. And now we are a voice on water. Our current project, we are a voice on water, and we thank God that we have this our people partner, and we hope hii can itaenda to 4 million homes and above, kwa sababu once the family has clean water, angalia hii maji mtoto akikunywa vile iko, na hii maji ikipitia hapa, surely mambo mingi mingi watoto wamepitia tutayasikia. And I'm a witness because I know the story what I'm talking about. So kazi yetu most importantly is kufanya kazi ya familia. Mama huyu, Mama Tabitha, niko hapa, ndiye alinifunza kutengeneza sponge cake. Tulikuwa tunafanya pale na njiko wakitoka training ya maendeleo. Sponge cake tulikuwa tunafanya na njiko. Wageni wao wakubwa wakija na mzee, tunaingia jikoni, usafi ya nyumba, osha hivi, fanya hivi, tandika kitambaa hivi. Hiyo ndio ilikuwa kazi ya maendeleo. Women groups is a maendeleo thing. Ilianza na sisi maendeleo. Mabati, mama mmoja ananunuliwa vikombe, mwingine mabati hapa, and therefore with the years, now we are dealing with the health. So mission yetu ni how many families can we change? Naitwa Amina. Thank you, Solomon. Edwin, I would like to give you the floor. Yeleano, masaa elĩ, nĩtũũmina kĩsomo. Vaa vai andũ. Mũnini wa ngavana kauntinĩ ya Embu Kinyua Mugo nĩwasya sacco 126 ĩũlũ wa sacco 315 ila mbandĩkĩthye siũthũkũma na syĩ ũtw'ĩkonĩ wa kũthela, kĩndũ kĩla kĩetĩtwe nĩ ũthũkũmi mũthũku. Mugo nĩwaisye demokrasia, ũthũkũmi mũthũku na kũkosa masavu ma ũthũkũmi nĩkyo kĩtumi kya sacco mbingĩ kũya Embu kũthela. Nĩwaisye kaũ katĩ wa board na mĩtuo ĩtaĩle nĩminĩte sacco mbingĩ na nĩyanangĩe amemba masyĩtwa. Neno, neno. Best of. Then tunamalizia. Tumeongea sana maneno umuhimu ya accountability katika SACCOs, kwa sababu SACCO mingi sana zimesambaratika kwa sababu ya kukosa kuwekelea sana umuhimu ile maneno ya kulinda ile rasilimali ambao wakulima wana invest in form of shares. Kwa hivyo hiyo tumezungumzia. Jambo la pili, Tumesikizana, they must allow democracy to thrive. Demokrasia iweze kudumu katika cooperative, kwa sababu viongozi wa sacco lazima wachaguliwe kwa miaka 3. Hii maneno ya kukatalia ofisi itaendelea kudhulumu zaidi wenye the owners of the saccos. Zile sacco ambazo zimekuwa registered zote ni 306, lakini zile ziko very active ni 110, 180, ni 180 ambao ziko active. Kwa hivyo siku hii iko na muhimu sana katika dunia, kwa sababu ni hafla ambayo husherekewa kila mwaka, ambao viongozi wa cooperatives na pia na wakulima huja pamoja ndio waweze kusherehekea siku hii. Jambo la muhimu wakiangalia kwanza ile mafanikio ambao wamepata na pia ile changamoto pia wamekuwa wakipitia, ndio pia wapate mwafaka ama njia kujiulizana kwanza tutasonga namna gani. SACCOs ama hizi cooperatives ndio gurudumu ambayo iko na nguvu sana katika Kenya mzima, katika kuleta maendeleo na pia katika kuleta ile pesa ambao watu wanaweza kuomba ambao haina gharama ya juu, affordable credit. Kwa hivyo ndio tunaweka umuhimu sana, na tunasema cooperatives lazima zipatiwe support ambayo inahitajika. SACCOs huanguka sababu ya management. Hata hiyo yetu Daima SACCO iko wakati ilikuwa imeanguka, management hiyo yote ikatolewa na kamishna, akachagua watu wengine, na wale walichaguliwa nikiwa mmoja wao. Saa hii tumeendelea sana. Kwa hivyo management ndio wanaharibu, ndio wanakuwa wanaharibu SACCOs. Yes. Na ĩndĩ mwendwa mũsyaĩĩsya Mũtongoi TV syũngamĩte saa 2 na ndatĩka 28, vau nĩvo ngwĩkĩĩa nzũma nthĩ vilingi wa maũvoo. Twĩthĩane ĩngĩ mwendonĩ wa saa 3:30 ngwetee maũvoo mbeange. Nyie nĩtawa Faith Nthenya, na nakũetea maũvoo nĩ nake Sharon Ndinda kwa nzĩa ya meko.